Так, гьуьрметлу юлдашар, и мукьвал вахтара атана чун рейдовый проверка авуна, ина ихьтин замечанияни авай кӀвалахар авай тир, чун алай сятда Даркушин сергьятдал я. И касдиз кӀвале виликнал металлолом, къуьнин машинайриз курдиз къахчун чна ихьтин тапшуругъ ганвай тир. Ну, квез чизва, алай йис экологиядин йис хьуниз килигна ихьтин санитарный состояние кӀвалахар чна хвенин кӀвалахар ийизватӀани, кими кӀвалахар амазма гьелбетда. Къуьне алай техника, къахчун сад-кьве кӀус аламанва, къахчунва. Аламай кӀвалахни агъуз ишка оградить тир, ограждение эцигун патахъай. Со стороны трассы физвай касдиз къенемай ихьтин мусор тир, къенемай куьгьне машинар тукӀун патахъай. Ну, гьелбетда, и кӀвалах авунвач а касди. Авун лазим я, чна кӀанзава, мукьвал вахтара икӀ, ну, гьелелиг алакьнавач, авунвач, кӀвалахар амазма. Имани чун алайди Даркушихъ авай хуьруьхъ галай пад я, транспорт авай. Чун гьатира советдиз, главадиз поручать авур тир, инал алай и цагъамар, и чкаяр михьи хъувуна. Ну, однако инал алай карасар, къванер, ихьтин къахчуна, ну, куь цагъамар амазма. И кӀвалахар главадивай алакьнач, поручать авур тир. Дикий съезд инал, ну, ликвидировать авун лазим я вопрос. Даже часто. И съезд инал незаконный съезд я. Вуч рехъ чистар рекье, хуьруьн патав гвазвайди. Или федеральный рекьелай ихьтин съездар дехтар аватӀа, им уже почти что агалзавайбур са, ну, чка амазма, тӀалабзава имани агал хьана, то есть съезд инал ихтияр авач кӀанда, им аварийный ситуация создавать жезва. Незаконный кӀвалахар я. КӀвалах амазма. Им рекье федеральный рекье. Так, мад чи юлдашар, за квез лугьун, и Даркушин поворотдал куьгьне остановка я ам, им заправка тир, куьгьне валлагь, амма са шумуд йисар я гьикӀ бесхозный яз, им герексуз къайдада ава, къайдасуздаказ ава. Им чукурла меслят хьайи тир чун, а им амазма. Дальше квез лугьуз кӀанзава, им и пад я зун Кьулан СтӀалдин территория. Кьулан СтӀалдин патахъайни, ина пердер яна ихьтин остановкаяр, як гузвай чкаяр ина, ана вагонар, будкаяр, ана цагъамар, ванинар, стройка, стройматериалар, бур къахчузвай тир. Чна официальный предписанияр и кӀвалахриз ганатӀани, и совет глав администрацияди ихьтин еке тир фикир гузвач, и кӀвалахар амукьзава. Ну, им виридаз физ хквезвай чка я, им порядок кӀанда, и кӀвалахар амазма, и кӀвалахар. Ина и кӀвалахар чна лагьана главайризни, куьверни къалурна, меслят хьайи тир, са 10 йикъан чпи хъийида, ийида жеда лагьана. Ну, чаз аквазва, гьелелиг авунвай шей авач ина. Хъийида лугьузвайбур я, ну, хъувунвай шей авач. Са варз почти алакьна, са причем жаваб, однако авайвал амазма. ТӀалабзава кӀвалахдиз фикир гана до конца, йисан эхирдалди авунвай кӀвалахар физ хъийида. Юлдашар, им я зун федеральный рекьин къерех, ну, Макьарин участок я, Макьарин хуьруьн патав гвай чка я. А чил я зун Кьулан СтӀалрин. Заправкадин патав гвай чка я им. Им са гьуьрметлу Абдурагимов Садреддин участок я, техника инал квез аквазва. Ина гьатта чна меслят хьайи тир, и техника тукӀвадайвал, ина дуьз оградительная территория, эциг ограждение, кухня стилика. Ахпа плитаяр ибур вири къахчуна. Ну, къахчуда жеда лугьузва, ну, са определённый кьадарни авунвайди. Плитаяр са пай къахчуна, алама плитаярни къахчун лазим я. Мукьвал вахтунда до конца и вацра эхирдалди, к Новому году, за чидайвал меслят хьайивал, агална кӀанзава. Ну, гьелелиг агалнавай чка авач, квез аквазва, гьакӀ хъфиз амазма. Им чун алайди Чуьхвер хуьруьн Макьарин круг алай чка, кольцо алай чка, им Чуьхвер хуьр я, Макьарин участок я. И чи рейдовый проверкадик хватит, Чуьхвер хуьр патал алай къванер, цагъамар, цацар, ибур вири михьи хъия, михьи лагьанвай тир, глава сельской администрации поручение ганвай тир. Ахпа инал Мадина. Абур къахчуда. Ислягьар къахчуда, гьабакар къахчуда, хъе къахчуда лугьуз, гайи тир поручение главадиз, но однако кӀвалахар тавуна амазма. Ну, и вагон гвай чавай материал кхьейди жеда. Чаз действительно чаз чизва къахчун кӀанда, конечно, штрафар авурди жеда. Ну, чаз штраф авун обязательно туш. Ну, вичи къахчун кӀанда, Вынужден жеди гьадан материал кхьиз. Ну, аламай кӀвалахар ибур кьун жеда, главадиз лагьай тир. Ибур аламай кӀвалахар я. Значит, определённый кӀвалахар авун ятӀани, ихьтин кӀвалахар амазма. Гьуьрметлу юлдашар, чун исятда Новая Маккадин глава сельской администрации Асамудин Алиевич кабинетда ава. Вот и мукьвара хьайи, Асамудин Алиевич, и мукьвара чун рейдовый проверка хьана глава райондин Нариман Шамсудинович аваз. Авай замечанияр, санитарный состояние хуьн патахъай, экологиядин вопросар, рекьин къерехар гьи состояниеда аватӀа. Ну, лугьун тӀалабзава чна гьа гайи порученияра, гайи заданияра, гьихьтин кӀвалахар хьана, гьихьтин кӀвалахар амазма. Эхь, инал Мустафа Базаровича лагьайвал, са вацра вилик рейдовый мероприятияр хьайиди я, чи хуьруьзни атайди я, райондин кьил Нариман Шамсудинович кьиле аваз. Участие архитектора района, земельный комитетар, вири службаяр галаз, зун галаз проходить хьайиди я федеральный трасса къерехдайдал. Хьайиди я авур чаз замечанияр, непосредственно замечанияр бинедаллаз кхьейди предписание чи администрациядиз, архитекторди райондин, чна гьадаллаз кӀвалах авурди я, фена чна устный замечанияр хьана, письменный замечанияр хьана. Алай вахтунда къенин юкъуз кьилиз акъатнавай кӀвалахарни ава, лагьана замечанияр авур дуьз реагировать авуна, кӀвалин иесийри, кӀвалин виликай агъанвалай, ДаркӀуш-Шабатал агъадахъди чи территориядик касайди я. Мугьаммед Тагирован кӀвалин виликай машинар, герек авачир ракьар гьабур вахчуна. ГьакӀни ана инал хтана хьиз инал алай зал торжеств, инал алай чи Новая Маккада авай, кӀвалахзавачтӀани гьадан напротив вегьенвай къванер авай тир, са шумуд йис алаз гьабурни вахчуз туна. Ахпа гьана инал кьуранвай тарар, шейэр аваз гьабурни къахчуна. Исятда алай вахтунда кӀвалах давам жезва, вучиз лагьайтӀа са бязи иесияр кӀвалера авач, ахпа гила кьейи хайи жезва, патав лагьанвай ксар авазва, Ачуьхвер портдал, Ахмедова Мадина магазин къвалав гвай будка авай тир, замечание авай тир чна, зани хъувуна, Мустафадин Абазаровични хъувуна хьиз, гьамни вахчудалай хиве кьуна гьаваяр ихьтинбур яз акурди, гьа кӀвалах кьиле хьанвач. Ва гьакӀни Ачуьхвер портдал чаз территория авайди я, анал са частный лицоди гъана турбаяр чӀирна гьанал, гьа турбаярни яргъибур яз акуна, 13 метр турбаяр я, касди вахчудач лугьузвач, но вахчуз хьанвач гьабурни. Амма замечанияр чна исятда кьилиз акъуднава ва гьакӀни кьилиз акъудиз алахъзава исятда алай вахтунда озеленение ийиз, исятда парковый зона авай чи федеральный трасса къерехдайдал квез аквазвайвал кӀвалин тарар, иваяр, гьабуру кьуранвай хилер атӀун паталди, кӀанер авай хилер атӀана чна, кьакьан хилер атӀун паталди, гьаниз монтажный машин патахъай чна раханва хуьруьн гуьгъуьниз, Махачкъаладай са хталди чуькьведалай касди мишер гвайдахъ галаз рахана, гьа кӀвалахар чна кьилиз акъудда, Мустафа Абазарович, исятда. Са вопрос мад, инал жагъунар, цацар къерехдалай, инал туькӀуьр хъия чкаяр михьи хъийилай тир. Абур единственный микӀ ава ман гила, абур лагьай тир ана инал, абур аватӀа 80 лагьай йисалай башламишна тарар акӀурдайла ана огражденияр авун чна, совхозар амаз, гьа иесийрив, гьа бадизни килиг, гьа тараризни килиг, гьакӀ лагьана хьанвай тир, гила абуру гьана инал чпиз багълар абур кутун дуьз лагьайтӀа, кутунвайбур ава, кутун тавунвайбур ава. Ну, чна са 15 метрдин ана фейи йисуз предупреждение кхьена, асфальт йикъа близко авай чка ахъайиз тавурди я. Ну, исятдани гьа кӀвалах хъийин хъийиз чна, гьана инал культурныйдаказ къелемар кӀватӀ хъувуна хьиз гьа кӀвалахни хъийин хъийиз чна. Ну, за умудзава, Новый год алукьдалди, и вацра эхирдалди, к Новому году ихьтин дуьз порядокда аваз хуьре встречатьнатӀа Новый год, более порядок жеда, хъсан жеда, иер жеда. Чаз ам дальнейшем хуьз регьят жеда. Ну, зегьмет чӀугун кӀанда, конечно, зегьмет чӀугун са шейни жеч. Ну, яваш-яваш аламай кӀвалахар хъувун кӀанда. А Чуьхвер хуьруьн патал къванер алай абур авай тир, местатка тир гьабурни. Гьабурни чна гила определённый кӀвалах авун ятӀани, аламай кӀвалахар алама, гьабурни хъувун герек къведа, на самом деле. Ишта, абурун кӀанда, Аллагьди гайи чна гила тавуртӀа, гила чна мажбур жезва чун абур штрафар ийиз, протоколар кхьиз, предписание кхьенва чна виридаз. Так гьатӀа вучиз гьакӀ рублём надо наказывать лагьайвал, авун штрафар, белки гьа штраф авурла, инсанар чи гьикӀ кьван. Я, гьа только штраф авурла кичӀе жеда маса. Гьа кӀвалахар чна кардик кутада, ну, нежелательно тиртӀа, но всё равно гъавурда кьазва, гъавурда кьазва абур чна вучиз. КӀвалахар я, мажбурнамаяр я, михьивал хьана кӀанда, порядок хьана кӀанда, вирида лугьузва гьакӀ, кар чна непосредственно вичел касдал атайла, гьа кӀвалах кьилиз тухузвач. Ну, чна кӀвалах Аллагьди гайитӀа кьилиз акъудда 1 января. Аллагьди гайитӀа, за чиз, за умудзава, что порядок жедайди. Къелемар чна гъанва. Исятда чакай къелемар гъун, къелемар акӀурун патал сразу къелем акӀурна, оградихьна кӀанзава, исятда гьаваяр куьчиз икӀ аватӀа, экскаватор аватӀа, разметкаяр авунва, клёнда къелемар гъанва чна, по 350 рублей ганватӀа ана фена. Исятда чилик кутунва чна абур временно, ахпа исятда йикъара чна алакь гьаваяр хъсан хьанмаз, в течение трёх-четырёх дней чна абур акьурна хьиз, оградить авуна чкадал ама. Так, гьуьрметлу юлдашар, чун исятда авайди Герейханован совхоздин первый отделениедин парк я, паркунин патав гвай. Ну, и чна гьа и поручениерик кваз, и главадиз поручать авур тир, и паркуниз мы порядок наводить ая, калемар акӀура. Ну, тӀвар-хар кьурна калемар, ну, ава калемар кьурана, къайдасуз такуз кьурана, кагъуз кӀанча. Исятда калемар акӀурун лазим тир ина. Ну, квез аквазва, исятда кьурна калем хьайитӀа, авач, ну, хьаначни, хьаначни, меслят хьайи тир, ийида жеда лагьана, однако ийиз хьанвач исятда. Ну, и кӀвалах хъувун лазим къведа, советдиз главади гайи тир поручение. Если мы порядок наводить хъия, порядок наводить, только посадка зелёных насаждений, са линиядихъ галаз сад хьиз авуна, побелка, покраска авуна, къайдадик башламишна. Ну, и кӀвалах ийиз хьанач. Гьа идахъ галаз сад хьиз и Бачханов куьче авайди ина, агъуз центрдилай агъуз физва. Гьа и куьчедини калемар акӀурун лазим тир. Ну, и кӀвалахни гьелелиг хьанвач, хьанвач. Гила, гьелбет, калемар ава, ну, кьуранвай чкайрал, герексай чкайрал, гьабур арада акӀурун хъувун лазим тир ина, авур документар. Вахъ кьилера вообще калемар авач, мукьвал са кьван калемар. Мукьвал тир. И чун авайди исятда первый отделениедин стадиондин винипад я, рекьин винипад, против стадиона. Инал цагъамар, цацар, ни къерехар и чка михьи хъелай тир, гьа и кӀвалахар аламаз мани, квез аквазва, алтӀам хъувунар алама. Инал цацар, жагъунар, куьне абур я, сакӀан хьайитӀани чка. Гьелбетда, има чун алайди исятда второй отделениедин спорт площадкадин вилик квай чка я. Чун гьа рейдовый проверка ийиз атайла, инал михьиз чандарарни цагъамар цардай тир, исятда михьи я, убрать ийиз, порядок хьанва, чухсагъул. Гьелбетда, и хъуьлен вопросни авай тир, хъуьлдиз порядок наводить авун. Ну, ина агъуз трактордал хотя бы са ковшну, михьи чидай ина агъуз, ну, и кӀвалах амазма, гьелелиг хьанвач. Ну, ина вири физ кузвай рекьин къерех, ну, порядок хьана кӀан, конечно. И кӀвалах тавун амазма гьелелиг. Чун исятда второй отделениедин, второй отделение совхоза Герейханова вини кьиле галай хуьруьн. Ну, инал чун алатай лагьай тир, поручать авур тир, квез аквазва ина агъуз, и сеткаяр, ибур гьикьван къециз экъечӀнатӀа, и дуварар, калитка гьинал алатӀа. Ибур яваш-яваш, яваш экъечӀна, ибур чи меслят хьайи тир, ибур къахчуз твада, ийида, жеда лагьана. Однако и кӀвалахар хьанвач, алакьнавач. Ийида жеда лугьузва глава администрации. Ну, гьелелиг хьанвач яваш. Поручение, предписание, предупреждение авуртӀа, однако амазма. Даже ибур парар, даже линияр кваз куз. Гьадалай кьулухъ ватӀани, яваш-яваш, яваш вилик хьана, гьикӀ системада аватӀа. Гьелелиг кӀвал, ну, заборар аватӀа. Ну, и кӀвалахар, гьелбетда, агъа кьиляй квез аквазва, гьикӀ хъсан хьанватӀа, яваш-яваш чкадал хкизва. Однако и вини кьиле квай кӀвалер инал аламазма. Гьуьрметлу юлдашар, чун исятда алазва Ашагъастал Казмалярдин рекьин къерехдал, Кьасумхуьрел физвай рехъ я, Дербент физвай рехъ я, рекьин вини патал. Чаз аквазва инал, гьа чна авур замечанияр глава сельской администрациядиз, Алтай Сеферди, устранить авун лугьузва. Чна и кӀвалахар гьелбетда авунва, ну, ихьтин кими кӀвалахарни гьелбетда амазма. Накь вилик квай юкъуз хабар кьурла, по поручениям главы района вуч авуна, вуч авунач лагьайла, вири за устранить авун лагьана. Ну, чаз аквазва гьелбетда ина кими кӀвалахар аламайди. Ма има, и магазинрин патахъай ихтилат хьайи тир, им магазин, им тевлени, им малар хъведа, им квез ухшар магазин. Им малар иеси кӀанда адаз. Иеси абурулай шей кӀанда. Квез виш сефер лагьай тир, я жагъурна, я чукӀурна кӀанда, я хцигна кӀанда, дуьз къайдада квачир. Чаз и райондиз къвезвай эгьлийрин халкь масана къвезвай вири рекьяй къвезвайди, маса райондиз аквазва инал. Ида михьиз, не только хуьруьн, районда абур чӀур ихьтин объект я. Гьадин тӀалабун глава сельской администрации, магазин иесидивай вуж аматӀа, вуж галатӀа, гуьгъуьна галатӀа магазин иесивал авун, я чукӀурна ципин кӀанда, аккуратно, дуьз къайдада. Им дуьз къайдада туш. Гьадалай гъейри, и чаз аквазва инал, рекьин къерехда, цагъамар, цацар, къвед чкадал къванер аламайдини. ТӀалабзава чна, вацра эхирдал кьван и порядок, и год экологии соблюдать авун патахъай, и къайдада гъун патахъай и аламай кӀвалахар хъувун. Ну, гьелбетда, авунвай кӀвалахар ава, гьелбетда, хъсан кӀвалахарни ава. кхьена кӀвалахар авуна. Ну, ихьтин кими кӀвалахарни амазма. ТӀалабзава руководстводивай, район сельской администрациядин, коллективривай и кӀвалахар кьилиз акъудун. Чун исятда алайди Кьасумхуьруьн центр, ЦӀийи хуьруьн куьчеда, Дербентский куьчединни Мира куьчедин перекрёстокда. Ну, и мусор гъиз гадарзавай инсанриз чна са шумуд сеферда и мусор патахъайни Кьасумхуьруьн советдиз лагьайтӀани, однако дан сакӀани иесивал жезвач. Ну, видеокамераяр эцигна, килигна, вири коробкаяр, магазинар ина гзаф. И стройкадин вири чарар ина, и колхозный центр, всё равно аквазвач хьи. Глава сельской администрации лагьайтӀани кӀвалахар са тӀимил кьван, гуьчвал тухун са кӀвалахар амазва. Ну, гьелбетда, гьар юкъуз патал жезва мусор. Са иесивал авуна кӀанда, маса къайда хьана кӀанда, къайда туш.